Enw fi yw Kate Evans a dwi'n gweithio yma yn Amgueddfa Wlân, Cymru. Dwi wedi bod yn helpu i cydlynu'r arddangosfa gobaith Amgueddfa Wlân, Cymru a rydyn ni wedi cyfrannu at y prosiect Celf Cymunedol Cysylltu a Charedigrwydd yma yn Sir Gaerfyrddin. So, lawnsiwyd yr arddangosfa gobaith Amgueddfa Wlân Cymru yn Ebrill 2020 ar ddechrau'r cyfnod clo pandemig a gwahoddwyd i aelodau'r cyhoedd, staff yr amgueddfa a'r gwirfoddolwyr cyfrannu sgwarau wedi crosio, gwehyddu neu ffelsio. Mae'r sgwarau wedi cael ei gwneud gyda defnyddiau gwahanol a oedd jyst yn dibynnu beth oedd pobl dan nhw adref ar y pryd yn ystod y cyfnod clo. Felly thema oedd yr enfys a'r ysbrydoliaeth tu ôl hwnna. Mae enfys yn symbol pwerus o obaith ar ôl glaw, ond hefyd yn symbol pwerus yn ystod y cyfnod clo i ddiolch i'r gweithwyr yr NHS a'r gweithwyr allweddol hefyd. Gaethon ni trawstoriad fawr o bobl yn cyfrannu at y sgwarau, pob lliwiau, pob mathau o sgwariau wahanol, a mae pawb wedi bod yn mor garedig a'n ddiolchgar iawn i nhw. Maen nhw'n gweud hefyd bod wedi bod yn help mawr iddyn nhw i fod yn rhan o prosiect ehangach, cymuned ehangach yn ystod y cyfnod clo. Ni wedi derbyn nawr tua 2,000 sgwarau sydd anhygoel. So mae wedi bod yn braint i fod yn rhan o'r prosiect Celf Cymunedol Cysylltu a Charedigrwydd. Penderfynodd yr Amgueddfa Wlân cyfrannu at y collage o luniau oedd yn dogfennu'r Charedigrwydd a'r cefnogaeth aeth mewn i'r arddangosfa gobaith Amgueddfa Wlân Cymru. Ni'n gobeithio bydd pawb sy'n gweld yr arddangosfa yn medru gweld y Charedigrwydd sy'n dibynnu mewn i bob sgwar, a hefyd mae'n amser i adlewyrchu ar blwyddyn go heriol a anodd. Mae wedi dod â pobl at ei gilydd a ni'n gobeithio bod pobl yn gallu mwynhau'r arddangosfa, yr holl liwiau bydd yn yr iard tir a'r holl obaith a'r Charedigrwydd sydd wedi mynd mewn i'r sgwarau.